Был год кампания танхамы тентетимир дерниттен анал камгиетерилен турар. Кас бидиулуска петтер жананан месте тигер балгиняны сыналылар. Бүкүнергенюр болугара рабочей сырынан культура министре Владимир Тихонов лелете. Ботунан Александра Варламова кепсир. Владимир Тихонов нюрбасы рытыгар отчеттары кытта көрсен, ходухалары удамбаларын кериен, уэскебит кылгалары меститигер бахарысты. Оны тега чугас сатарны электерге сылджан, олықтоқ жағалтаны тыға эстывай гетін лэхеттерін кытта көрсті. Бүлі білі улыстарға от тәверкемегер тонғыру болан, от үші дүгінмекке, үші диктеппекке, турор олиген бұл план кэн толбат, бұл хэнті уэскен бұл анал жағалта харан турор, оны пырыстывы шилеттерін бөліқтер ителен, улуктар гепеттер, бригадира Анаталан Италата, он был мин Усунтар, он был улуктар гар, президент Петтер, был мин Очуттары, Ходухалары, был Ханяхайдан Бильсе, он был управлен Балдарен, он был на месте Игар Бахарса. Манатаханан Оройуан Абахлыгын Борис Попов үгес болбыт нелейнені кітті көрсігі түгер Нюрбачан алық тоқтыры бұ теме тұла бәйлерін саналарын қотаттілер. Көрсігі кітті лақтыры сүрінден Нюрбачан аспықатын инеке жылғатын тыңан тұрар үп қарчы балығын едіттен қайдақтақ сары тұрымнатылар. Пока кенер кістік керерге қотындыру нүрімен онна бігі көмен ұруқпыт, онна білігін отту үйделдар, онна ұрақ тұруй бұрдың херігер отту тақыптырын хевестен тұң әләркінден қачындан көмілі өйқпыт. Иті күрдік түхеді үгіз күхіғаны көрістелер, Нюрбачан ұспықада бейділен қағайыстывалар да бұз қаяғыз бұлан күстігі қатчылылақ көрсірге әрінелер. Александра Варламова, Геннадий Матвеев, Эдгар Николаев, Сағат Елевинета, Нюрба.